Hia caw kan ti pem ban si nya tau KBMB jang mu siam to nya tau MetaChain na. Hai caw ban si nya tau KBMB na ma hai caw demo nu mu auto sa na, i tu samlap do MetaChain, i tu samlap do MetaPlus sa na, ce nu mu auto sa. Ce hai caw la hat na ce pem ma li mu sama do che sa na, nu chi mu do pe a ha. Ce nya tau na ya ku ya khe vi thi pem mu pau la hat ban si demo, an thia mu mua ban si ching jang mu siam to do tau MetaChain na. Ce pem ni na khau ban si account na, khau lun dam na. Ning ga ta khau no ce ta na ban si demo sa na, ce pem sa pau ban si ching, thia ban si demo ce nia do au lu song ta no. Nia ta no ga mu ta khau no na. Ce ta na ya ban si demo ya, ce tu thi so no ya ban si demo tau MetaChain. Tu ho ka na ban si demo tau MetaPlus na. Ce ku khe caw vi thi pem mu tu ban si demo ta no, ca mu tang i tu la hat, ko pem sama mu nu ca mu log in ga tau MetaChain tau na. Ce ku yo mu nyo tu yan to tu ban si demo MetaPlus na. Ce pem ti tau do na, tau de ga la khau no la. Ce pem sa so ce kau so ya, mu pem lu mai chan so na. Ce pem ti to pem lu mai chan so no na. Ce ni yo chu lai no, ce pem ni khau password le tu ka ce ta no. Pem ni ma ti do khau no na ya. Ce ni ta lai no ce pem ni khau ket na. Ka lai sa la hat tu email na, tu yan tu email ma li ca lo cho khau no thi lai a. Ce pem ni pai na. Ta si no ce pem ga tu email se po la sa to na. Ok, ce ga tu email ta no na. Ce lai tu sa to so to so no, ka thi so no na. Plau tu le se na, o plau yi sa na, copy mu na. Copy ca mu vang ta khau KBB ya vang no khau no na. Vang tai pem ni khau next se se so na, an ni khau next so pai. Ok, ce ta na ya khau thi pem yo mu samat au tu la hat le, pem tang au tu la hat phua ca mu yun yan le ca mu log in ga tau MetaChain na. Ce account member so ma ni ya tu long sư khau sai a, tu so na. Ce hau ka ni ya tu la hat na, au tu la hat na ma mu yi tu le thia mu ca wa phin lo phin me thia ca wa tu ak son ni ya tia tu Gmail le ya hai tia tu nya dollar le ya, ca ta do na thia pha no. Ce ku sau tu phin lo phin me do thi lai na, tu thi sau thia tu hau ka na ma so ya gau sa nu chi si ca na ya ka sau ca man si pha na ya. Ce tu hau ka na na, pem ni lo ka mu ta na sa ya. Tu phin lo phin me thia mu tu sanya lak wa Gmail le tu dollar lo tau na. Tu hau ka na so ya gau tu sau thia. Tu la hat na ma pem yan chong na ya pem chi nyo ka la ce pem ya mu log in ga tau MetaChain le MetaPlus chi tau a. Ban si ching ban si demo ya gau na. Ce ta si no pem sa tau ya pem ni khau wa confirm se se so no pai na. Ok, tau me na, ok, sam let na ya ta si no lai la. Ce wa vi thi pem wa mu tu ban si demo ca mu samat i tu la hat phua log in ga tau MetaChain ce li no sa na. Ce pem tau so au lu song so no na ya. Tau lu song na ga mo no ce MetaChain thia MetaPlus ce nu mu au tu ban si demo na sa, nu samat tu che chi tau na, si au tu no gau sa. Ce ku yo ca pem mu samat i tu ban si ching na. Ce pem ni tau khau ban si ching sa tau no. Phua pem samat i tu ban si che do pem che se nu ca na. Ce ban si ma ni ko samat don tau ma mu don tau tu no na ce ku ca pem mu samat i tu ban si ching na, ce pem tau so tu mai bua so ce kau so na, tau tu mai bua no pai na, ce ni khau no pai thia. Ok, ni khau no pai so kham ton no, ce yo kham ton thi pem mu pua ban si na ya. Ya MetaPlus ce ko ni ma ti so no MetaPlus, ya MetaChain ce ko au li no sa lo tau na, hau ka na ya ban si na ya. Ya hai tia ban si dollar le ban si wa ko chu nya sen na ce, ko ni do khau so to sa, a chi chi ni tau na ya, ya ko au nya dollar ta si nya sen ya ni to ka, sen account na ya, ban si sen na ce ku ni khau sen account. Phua pem samat ban si sen na. Ce ta si no ya tu la hat, pem yo mu log in ga tau MetaChain la na. La hat no thia tu la hat wa demo pa ta pem mu tang ta ma ya gau sa na ya, nu tang ti ba le ya tia mu tu phin lo phin me thia, mu tu sanya wa nya dollar le ya tia tu Gmail yon do na, ce ku sau tu hash tu chi na, tu lo tu me no na, ce sau le le thia, mu li yi tu chu tu na, ce sau tu Gmail no tu pha no, ce ni mai ti tau, ni mai ti tau wa pem lu na, ni ko se no ta ce pem ma li ni khau lu lu no pai na. Ok, nu chi mu khon sa to email na, nu lai ce lai kia sa, nu chi mu khon sa to email li a ven thek na, ce li na ce lai sa na. Ok, ni mai khun so na mu na ya. Tu lai na ya, pem sa khau no ya, ya USC khau no, hau ka na USD ya, ce tu USC su pem yu khau samat pa ta na, ce pem mu tu na ga tau MetaChain na. Ce pem ni so pem lu mai chan le pem ka da so no, ni so pem ka da so no. Ni ga khau no ce pem ni khau ca ka ban si khau no na ya. Da ne ca ban si wa nya tau ven thek thia ban si KBB na. Ce wa ven thek ma ni yo mu ban si ching thia ban si demo na. Ku nyo tu yan li ban si ven thek na ya, tau khau ven thek na no na. Ko sa ven thek na ma nu mu khau demo tau ka, thia nu mu khau live ya, nya ban si ching na ma nu mu khau live o. Hais banc xis demo ces demo kiag xwb na, tab sis yog KVMB ces nws tsis muaj tib tug xwb, nws tsis muaj qhov ob peb tug na, nws siv tib tug khawv khaij ntawd, siv tib tug banc xis ntawm no xwb, tib tug lej ntawm no xwb na yom, nws khawv khaij na yom, qhov no na yom, ces tib tug no xwb na. Ces kuv yuav muab tus 5001 saum no na coj los sau rau qhov loo xwb khaub xaib saum no. Ok, tom kawg yog 403 yom, ces tus laj has hauv qab no yog tus laj has nram puas tas peb nyuam qhuav mus xab mab uas kuv hais ntawm na, peb tsum nco qab zoo cia tus ntawd. Yog peb tsis nco qab tus ntawd ces peb los sau rau qhov no tsis thwj ces nkag mus tsis laib thiab, tsis pom thiab na, ces peb nyiam qhov loo xwb khaub xaib na yog sau laj has thiab sau uas loo xwb khaub xaib thwj tag na yom. Ok, nws qhov nyuam lawm tau na. Laib na yom, laib los ok, laib na, peb saib yog tsis laib ces tsis pom thiab no, laib thiaj pom thiab na. Ces tam sim no peb mus nkag tom ob lub xom ntawm no na yom, nias tom ob lub xom ntawm no phwj peb mus khub ham lub npe tab laj los yog hais tias lub uas thoom kham thiab peb yuav trade na, ces peb nias tus maim npuaj saud, ces sau lub npe yom, XAU na, USD na yom, tshwm qhov no yom, ces peb nias maim tib rau na, yog koj lub tsis tau maim tib nias rau na. Ces peb rov qab nkag tom cov graph no na. Ces peb nias saum lub npe tab laj xiav xiav saum no, nias saum npe tab laj xiav xiav saum no, ces thiaj li yuav pom lub npe uas thoom kham yom, lub npe thoom kham lub hauv qab no XAU USD na, lub kawg nkaus hauv qab no. Tam sim no ces laib na yom, peb xam maj trade pom kab tib li uas sawv daws trade twb thom li tias trade pom kab tib tau na.